Panagbisita ti imahen ni Black Nazarene iti probinsya ti Ilocos Norte na igatapo iti panakisagsagana na. Live report manipod Ilocos Norte ni Mark Masudo. George, nakasaganan dagiti aktibidad iti panakabisita ni Black Nazarene iti probinsya. Mayur-ura yan ti sasangpet imahen ni Nuestro Padre Jesus Nazareno manipod Quiapo Church iti Ilocos Norte. Gapu iti daytoy, naigetan ti panagsagsagan ti city government iti panakabisita ti Black Nazarene. Nangruan ti panakaaramid ti karosa para ti prosesyon ti lawlaw ti syudad ken ti panakaisayangkat ti motorcade. Be ready with your white handkerchief or white towelette kasi iso talaga simbolo. Apo te ipahid tayo kadi imahen niya po Nazareno. So Ti PNP at dandag iti security plan na may pakat kabayatan na aktibidad. Nangruan ti panagdudupudo pinaraway at deboto. Isong nga dati reinforcement iti pulisya tapno masigurado ti kinatalged. Danto pa'y reservist tayo apo nga army nga umay. Malaksit ka digiti barangay Tano, diti 40 na barangay. At dapayan ti traffic scheme tapno na anay si taray ti trapiko. Nangruan ti kaldawan ti prosesyon inton Biyernes. Ti simbaan katoliko, dakkel ti panagyaman ti panagsangbay ti imahe iti probinsya. Niya po bispo di January, iti pagayatan ng datayo nga deboto ti Nazareno nga taga Ilocos Norte, hantayo makapanje Manila. George, alas 5 ti parbangon inton bigat amanamnama asumang peti imahe ni Black Nazarene iti Ilocos Norte. George? Thank you very much, Mark Masudo.